bui bethai nari amha kotor I love you. ai sung khorong no khali khali ong like Hi guys singka hanya hai lam sukfiro taisa ani katal vlogger bahai tongna rakha khayo ka hamlo tongna hinai hingka ang tabu khai kam rok joto paibe blog star khai ka hingkai norok joto no sari kaham tabuk sari kungkha hingkai fungni sime kam rok paibe tabuk ani busai rok engko kamo thangbai tabuk ang blog star khai kamo ani busai hingkai diboro thangata kamo hingkai tabuk kai saring ni kam rok paibe blog star khai ka ani busai bo ani busai sorry ani busabo tabuk thaisingo thuka tuitu ko bai hingkai bono muthuka hingkai tui rok khokai ko tui rok khogai phaimani ri rok kisiungkha yakung yak suka maimi rok songui tongo tabuk hingkai ang tabuk khai iko kheto ganamo chini kheto rok nai tongta chini kheto rok pura albai jang nai thoto khai nai diu ro khai kosoi tamhin foras busuli kaijak hingkai aba asai nai thoto tongjak yang rogo gawo khani kosoi kaimani obse bufang thui thanga nai gede buthai bubar bubai ya kuno bungya bufang thui thanga haino tongte jate tam karne haike ung chaimea gang khetorong ai tongta poriskar ungjak hinai nokharo kisa tam megla megla hayung jak tini aiko gejak gejak salok thangbai na naikata hingkai chini nok bisingo sipor hapai negede tangari sipor hapai bahake koniba unegede kiri jagai tamung tonga Latha. Oh, lat nai bu. Mama ali kiri o Oh, king nai bu. kiri adino kiri na nai o ma kiri o kiri o ijang chholei jang nogaro nog hapai nai se tabo khani bo saidi ro kani re diung kha nodi par khai thana hinga ba gamsa kanjak hingkai o suji songjak hinga borongo chari tongo mai bo chali pu hinga ba aiba mukhang kosom jak busajungno kolangi thana mujunga jungno khibiyoi hingkai khatang jago busano bo khatang jago hinga ba Oh, thanai. Da. Minbi phaya bo Ang ta kam thai ba. Ha? Ang kam bam jaga na khapa baba kam thaka da ba. Ang kam thaka da. Thanai. Ha? Nu choko sana na. Ang ba jung dos papa choko to khang ga chai na ha Mo ko tong hana ang kam. Han tum khai ri. Ai ki am ko sim mon suri. mubai Te aro. ana mo mutum Hangga. Nu market thurda. bini ara suji chamani sincha che thang ma bai halsi mai se da tang ke thurda ana phung khai da ana khaya hin phun khaya chung ta mama un thong ta phai di jang a tata hin gam sakanjak nodi par khaina bagai nodi par khaibe kangai ri kamnai ta hey mama Mata. I love you I love you papa tata ro tata bakti phadi papa hin bakti phadi hin ba bini papa thangka kamo hingkai botabu khatang jang nai deli khatang jagai naitung nai bin baba na taisa sung khorong no khali ong like engko puja rak pai khanga ba puja paya puja ni bagai phaimani ta kam paya ba deno hingkai puja pai khanga tabu kai thang kata tini tai diwali furu se phaina pho hingkai asungna ani busai ri shui klang kha ano ang lorogo suno nang ya toi hinai tini shui klang han busani koekta hingkai bed cover koekta shui klang ha duita shui klang kha tai sunani gri joto sujang mang hinai
rod sagan ang tabuk bokai kamo thangkata ri rok sui kalang. Hi guys, hari kaham hingkai tabuk hingkai kisa evening ni walk khaina na ongkhlaika buma busa hingkai angke lama ubini ukulo ukulo bokai buskang buskang khaji ke thangka noro phunugano berena phung lama hingkai berena ni ongkhlaika kisa walk mairi pai bo berena mo sajung pen kana rungkho tinikai ang mani huitong suni bo pen kanai bono pen kanai thikai buskang ni bo thik ukolong ni bo thikai kanai nai paikha ang karana nanglia bamai jang bo thanai boi bothai nai ri obha kotor busuk kabang nai di bai sungni nogota abong nogo berena phaimani gai jolbo buthai khakjak nugo nai di kotor ekdom kukhoi bisi khuimani angkai bua khuijak chaimani ang thango abo hingkai horni mui song naio ang hingkai milok mui songnai thaising phungo rukmani gausa rukjak hingkai tabuk khe thok bai songsinai ta okay ani busakai bin juta katal kawi ingkoi tongo naigedi sobani baba to ani sena bole ano serodi to जों खरकनि माइ जालायना नायो ताबखाय खिरा राय तुमानि बजो तो नाय परखा अबखा बनाना हिन्ना बखाय सुनामिया जानना हिन्ना मासे ताबखाय अ सुनामजांनो जाय तो खाबा हिंके आंबो माइ जागाना बनबा आन माइखलनि तो ग ब मसल गोनां मुइ जाय मानो हिंके आं त एक्सट्रा बाबे मुइ संना नाया ता अ मुइ बेनो जारु आं मसल गोनां फान जाय मानो हिंके माइ जालायबाय मालायने जों खरम नुइ ताबो ani busabai bini ingko yongbrui musalai tongo naigedi horni 2ta somoyo bujawi sijawi chin loge thusinai bo hingkai ba bo sutinai hinai buja khangkai tai thuliya ta horni 2ta somoyo tabokai musalai tonglaio ekdom gam tam laioi naigedi bahai ke musan busa mobile nai masa Bakal.